Балхара дӀабовла йиш ца хиларна, гарнизонан кхелашка аьрзнаш деш бу Оьрсийчоьнан къилбера, Къилбаседа Кавказера контрактхой. Амма Украинерчу тӀаме буьгу мобилизаци йолорна омра тӀе а тевжаш, болх дӀатаса дуьхьало йо царна. Делахь а дагадоуьйту, гӀадужу-беттан 28-гӀачохь мобилизаци ерзорах дийцира Оьрсийчоьнан тӀеман министро Шойгу Сергейс. Ала дашна, и тӀечӀагӀдеш долу президентан омрана хӀинца куьг яздина дац. Никаких дополнительных заданий не планируется. Оьрсийчоьнан лакхарчу Ӏедалхойн дӀахьедарш адам тедархьама хаа а хууш, аьшпаш биттар ду аьлла, гражданин и армин бакъонаш ларъярхойн цхьаьнатохараллин куьйгалхочо Кривенко Сергейс. Эскархойн хьал лайш а дузу цо. Церан дӀабовла йиш яц официалехь спецопераци, иштта олу Оьрсийчохь тӀамах, чекхъяллалц. Контрактхой бакъонан гурашка кхаьчна. Иштта мах хадабо дӀавалар дехкарна «Движение социальных отказчиков» боламан координаторо Попова Еленас. ДӀавалар ца нислахь вовшахтохаралло хьоьху царна, эскарера кӀелхьарвалар шен кхетамца доьзна ду аьлла арздар, мугӀарера гӀуллакх дан дехьаваккха аьлла рапорт яздеш. Оцу юкъанна тайп-тайпанчу бахьанашца шаьш гӀуллакх де дакъош дӀатасарна эскархой жоьпалле ийзош иттаннашкахь хиламаш бевза Кавказ.Реалии редакцина. Оьрсийчоьно Украинина дуьхьал тӀом болийчхьана Къилбаседа Кавказерчу гарнизонан кхелашка 100 герга бехктакхаман гӀуллакхаш кхаьчна. Царех цхьадерш хӀусамерчу гӀуллакхашца доьзна ду. Масала, доьзалера гӀуллакхаш листа дӀабоьлхура контрактхой, баккхийчу дай-наношна гӀо дан я белхан халонах садаӀа. Ткъа цхьамогӀа гӀуллакхаш Украинан дуьхьал тӀом бан лаам ца хиларца доьзна ду. Дукхачу хьолехь тӀамехь а хилла чевнашца юхабаьхкинчу эскархоша леладо и. Оьрсийчоьнан къилбера, Къилбаседа Кавказера регионашкара байинчу эскархойн тептар вовшахтухуш ю Кавказ.Реалии редакци. ХӀара видео зорбане йоккхучу юкъанна тептарехь билгалъяьккхина 1920 цӀе. Оцу терахьаш Оьрсийчоьнан эскарера байинчеран цхьа дакъа бен ца гойту. Лайк хӀоттае кху видеона, яржае социал машанашкахь, тӀаккха дукхачу нахана гур ю иза. Язло Маршо радион агӀонашка Къилбаседа Кавказехь а, Нохчийчохь а хуьлу коьрта хаамаш бовзархьама.